Aengx maaih ziex nyungc, dongh yie maiv hiuv, maaih ziex norm dorngx yie mingh maiv duqv. Yiem hnyouv yie hiuv, kungx maiv nduqc dauh, kungx maiv nduqc dauh, Tin-Hungh maiv goux longx yie nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnamv yiem yie nyei hnyouv. Yesu duqv gauh haih njoux yie duqv daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie, gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnamv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Naaiv Ging-Sou gorngv taux Singx Lingh nyei biouv se yie gorngv duqv i buo norm, biei norm ih hnoi oc, Singx Lingh nyei biouv yiem taux mbuo sienx Yesu mienh ziangh nyei maengc. Mv baac yiem naaiv yiemc Ging-Sou ndaangc ninh gorngv taux Singx Lingh nyei biouv nor, ninh gorngv taux yiem mbuo aapv deix ziangh nyei maengc nyei ziangh hoc lorqc nor, ndau wuov se lengc ndongc haaix nyungc orqc. Liuz nor mbuo koi Ging-Sou daaih mangc taux naaiv Gaa^laa^tie Sou, Galatians chapter 5:19 to 21. Gaa^laa^tie 5 zaang 19 yiemc mingh 21 yiemc orqc. Nzaangc faix nyei meih mbuo mangc mv buatc, mv bung se gauh hlo deix orqc. Mv baac mbuo koi daaih caux jienv mangc mangc gaax oc. Yie doqc oc, 19 yiemc, Gaa^laa^tie 5 zaang oc. Nor mbuo muangx mangc gaax oc. Mienh ei, yie maiv gorngv muonc taux mv deix nor, yie doqc donx-donx nor, mbuo ganh muangx mangc gaax Ging-Sou gorngv nyei waac oc. Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic. 20, baaix miuc-fangx, bungx faqv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh. 21, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv deix waaic nyei gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei, ih zanc yie aengx gorngv nzunc. Baulo fin-saeng nyei waac. Haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Mbuo mienh waac gorngv, se gorngv mbuo nyei maengc maaih naaiv deix waaic sic maiv puix Tin-Hungh nyei, dongh mbuo hanc mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei, mbuo nyei apv eix apv mbuo zoux nyei mv deix waaic sic, mbuo maiv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nor. Janx waac ninh gorngv mbuo maiv haih duqv ndo wuov Tin-Hungh, bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nor. Mbuo maiv haih zuqc zipv Tin-Hungh nyei guoqv nor. Liuz nor mbuo oix zuqc corngh nyei oc, Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Ih hnoi yie mv gorngv muonc taux naaiv deix Ging-Sou weic zuqc yie zunh doz ih hnoi gorngv taux Singx Lingh nyei biouv. Nor mv baac baamh apv eix nyei biouv se maaih camv nyei, yietc zungv maiv puix Tin-Hungh. Hnangv naaiv deix mbuo coqv doqc daaih tov haiz dongh deix Ging-Sou naaiv oc. Hnangv nor bun cing oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo maiv haih yiem mbuo loz-maengc, mbuo maiv haih ziangh mbuo nyei maengc ei mbuo ganh nyei eix. Mbuo nyei eix oix zuqc benx Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh nyei eix oix zuqc benx mbuo nyei eix. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haih benx. Ziouv nyei kuv dorn kuv sieqv. Taux mbuo buangh ninh nyei hnoi oc, mbuo oix haiz haaix nyungc? Taux mbuo buangh mbuo nyei Ziouv nyei hnoi, mbuo oix haiz haaix nyungc? Mbuo oix haiz ninh gorngv, O, yie nyei kuv dorn kuv sieqv, yie zieqv duqv meih nyei. Meih haaix laanh? Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Yie haaix hnoi zeix meih daaih? Meih haaix hnoi nzuonx seix? Yie haaix hnoi zipv meih? Meih nyei kuv dorn kuv sieqv, meih gunv bieqc daaih yiem yie nyei biauv. Mbuo oix haiz naaiv Ziouv Yesu zipv mbuo hnangv naaiv oc. Mbuo mv oix haiz ninh gorngv, Meih heuc yie zoux Ziouv, Ziouv, mv baac yie zieqv mv duqv meih. Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac hnangv nor, oix orn hnyouv taux mbuo jiu-baang muoz-doic oc. Mbuo sienx Ziouv Yesu daaih, maaih deix mbuo cuotv sienx daaih maiv gaengh lauh, maaih deix mbuo sienx lauh haic aqv, maaih deix mbuo haiz hnangv jaax yietc seix mbuo sienx Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh nor. Mv baac mbuo qiemx zuqc nitv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv fu'jueiv cuotv cuotv seix daaih oc, fu'jueiv cuotv cuotv seix daaih, mbuo mangc maiv nangc hiuv oc, duqv ninh zuangv maa fai zuangv die oc, fai mv zuangv mbuo fai mbuo maiv hiuv. Weic zuqc gu'nguaaz faix haic oc. Mv baac gu'nguaaz ninh hlo jienv mingh nor, mbuo mangc duqv hiuv aqv oc. O, zuangv maa fai zuangv die fai zuangv deix die zuangv deix maa fai, gunv hlo jienv mingh mbuo gunv zieqv duqv oc. Mbuo laanh baav nyei dorn-jueiv oc, gengh zuangv gau mbuo domh mienh nyei fangx zeiv. Yie mbuo nyei naaic, yie mbuo hnangv jaax maiv nangc fangx zeiv nor, maiv nangc zuangv yie mbuo mbu'ziex nor, hnangv wuov gengh almost perfect match nyei aqv. Laanh baav naaic oc, ninh dorn za'gengh zuangv gau die fangx zeiv aqv. Laanh baav nyei sieqv naaic gengh zuangv gau maa oc, yiem ninh mbuo fangx zeiv. Zeiz nyei fai? Mbuo yaac oix zuqc, mbuo nyei fangx zeiv oix zuqc zuangv mbuo nyei Zaangc Diex. Hnangv nor, mbuo oix ninh zieqv duqv mbuo gorngv, o, mbuo nyei fangx zeiv naaic zuangv ninh nyei nyungc. Se gorngv mbuo buangh ninh nyei hnoi ninh gorngv, o, meih naaic mv zuangv yie nor, mbuo nzauh auv nzengc yaac zaih maanz mi'aqv. Hnangv nor se bieqc taux ih hnoi nyei topic oc. Gaa^laa^tie da'5 zaang 21, 22, 23 oc. 22, 23 ninh gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun meih, bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih hnyouv njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc yaac maiv haanh. Jiex daaih, yie duqv zunh taux naaiv nyei biouv se dongh wuov ih zanc yie faaux jienv dongh wuov nyei siqv mv deix oc. Yie zunh taux maaih noic, zunh taux, zunh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv yiem Tin-Hungh, yaac oix zuqc haih gunv duqv ganh. Liuz ih hnoi se oix zunh taux zoux hnyouv suonc. Liuz aqv, Tin-Hungh nyei za'eix oc, Tin-Hungh dorh jienv nor, yie aengx oix zunh taux ziangx naaiv deix nduoh norm biouv, mv baac yiem Tin-Hungh ganh nyei za'eix oc. Maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, ninh nyei maengc se naaiv maaih Singx Lingh dorh nyei nyungc. Aengx maaih Singx Lingh dorh nyei nor, Singx Lingh nyei biouv naaic ninh ziangh nyei nyungc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv yie se daaih gorngv taux mbuox mbuo mienh muoz-doic oc, mbuo oix zuqc laanh laanh zaah mangc gaax, mbuo nyei maengc duqv zipv naaiv Singx Lingh nyei biouv nyei fai? Mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, yie zipv duqv mbu'ziex norm fai, yie zipv duqv Naaiv norm biouv yie zipv duqv mbu'ziex, yie maaih mbu'ziex yiem nyei maengc. Se gorngv mbuo haiz maiv gaux, fai se gorngv mbuo haiz caa zuqc haaix norm biouv, mbuo zuqc tov Tin-Hungh, ninh haih tengx mbuo oc. Hnangv nor, ziepc zuoqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie loc gorngv taux oc, se gorngv mbuo ziepc zuoqv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo nyei maengc naaic ninh tiuv jienv mingh nyei. Weic zuqc mbuo mangc taux Ging-Sou, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac oc, ninh naaiv haaix gorngv, mbuo ei jienv zoux. Ninh gorngv heuc maiv zoux, mbuo maiv zoux. Hnangv nor, mbuo laanh laanh mangc taux Ging-Sou. Ging-Sou se benx mbuo nyei compass oc. Gorngv compass mingh haaix mbuo haih dorngc jauv nor, loz-hnoi naaiv, ih jaax hnoi naaiv mbuo maaih taux compass. Naaiv hiuv duqv gorngv mbuo mingh haaix bung jauv mbuo maiv dorngc oc. Hnangv nor, Ging-Sou nyei waac se benx compass yiem mbuo maengc oc. Hnangv naaiv mbuo zuqc zaah mangc gaax oc, mbuo maaih Singx Lingh nyei biouv nyei fai, mbuo ziangh nyei fai. Se gorngv mbuo haiz maiv ziangh, maiv maaih naaiv deix hnyouv yiem mbuo maengc nor, m'nziex mbuo nduov wuov maiv gaengh bun Ziouv gunv mbuo maengc mbu'ziex oc. Hnangv nor mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ih hnoi se mbuo gorngv taux zoux hnyouv suonc oc. Naaiv se benx yietc norm biouv. Eix leiz se nduov wuov Tin-Hungh gunv meih nyei maengc, meih bun Singx Lingh dorh meih nyei maengc, meih yaac cingx daaih maaih buonv-suonc nyei hnyouv yiem meih. Singx Lingh nyei biouv, gorngv taux zoux hnyouv suonc se maaih camv nyei oc. Maaih camv nyei naaic, ih hnoi yie dorh nduov wuov nyei hietc yiemc Ging-Sou gorngv taux zoux hnyouv suonc nyei jauv. Naaiv mbuo muangx mangc gaax, Ging-Sou nyei waac naaiv haaix gorngv oc, mv zeiz yie nyei waac, mv zeiz ganh laanh nyei waac. Naaiv yiem Ging-Sou nyei waac. Naaiv mbuo mangc gaax oc, mangc gaax ninh hnangv nor gorngv. Da'yietv yiemc se yiem naaiv daaih dongh naaiv Gaa^laa^tie 6 zaang 1 yiemc. Ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, se gorngv zorqv duqv haaix dauh zoux dorngc, zoux dorngc haaix nyungc zuiz, meih mbuo ei Singx Lingh zoux nyei mienh oix zuqc longc suonc hnyouv dorh ninh nzuonx daaih zoux horpc. Tin-Hungh a'hneiv haic. Haaix zanc mbuo haih tengx duqv ganh laanh daaih yiem horpc Tin-Hungh? Nor hnangv nor naaiv mbuo cingx daaih laanh qiemx zuqc tengx laanh oc. Weic zuqc maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc naaiv se ninh gorngv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh. Ninh gorngv taux oc, maaih ziangh hoc mbuo ganh nyei hmuangv doic haaix laanh mingh dorngc jauv, fai haaix laanh mingh zoux maiv zuqc, mbuo oix zuqc mingh kuinx ninh. Kuinx ninh, mbuox ninh oix zuqc guangc naaiv diuc, oix zuqc hoqc zoux naaiv diuc. Liuz mbuo cingx daaih haih duqv ninh goiv waaic nyei benx longx, goiv guangc dongh ninh hengx, tengx duqv ninh, tengx duqv ninh hmuangv doic, tengx duqv jiu-baang nyei, haih zoux bun jiu-baang waaic fangx nyei, haih zoux bun Tin-Hungh ndortv mengh nyei, m'deix haih guangc. Mbuo tengx ninh, orn hnyouv ninh, tengx ninh, ken ninh jiez sin daaih. Mv gunv ninh ndorpc mv baac mbuo tengx orn hnyouv ninh, tengx aengx ken ninh jiez sin daaih, bun ninh aengx ziepc zuoqv nyei sienx longx Tin-Hungh. Mbuo oix benx naaiv laanh mienh nyei fai? Mbuo oix tengx mbuo nyei doic nyei fai? Tengx mbuo nyei jiu-baang, mbuo ganh sienx nyei mienh nyei fai? Mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv oc. Ging-Sou nyei waac oc, ninh gorngv meih mbuo bun Singx Lingh, bun Singx Lingh zoux Ziouv nyei mienh. Hnangv nor mbuo zuqc longc suonc hnyouv nyei tengx naaiv laanh mienh, bun ninh nduov wuov haih goiv hnyouv, haih guangc zuiz, haih daaih sienx longx Tin-Hungh. Naaiv se benx mbuo laanh laanh nyei gong-buonc. Taux yie, mbuo oix zuqc buatc haaix laanh mbuo nyei gorx-youz ndingv zuqc ndorpc ni, ninh mbuo leih go Tin-Hungh ni, mbuo oix zuqc longc noic nyei mingh kuinx ninh mbuo, tengx ninh mbuo daux gaux, dorh ninh mbuo daaih gan longx Ziouv. Naaiv Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc longc suonc hnyouv nyei, mbuo se daaih haih zoux duqv naaiv. Aamen. Jiex mingh wuov yiemc oc, next slide. E^fe^so da'4 zaang da'2 yiemc hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Zoux hnyouv suonc se ninh nengx taux camv nyungc nyei, nengx taux ganh norm Singx Lingh bun nyei biouv, yaac nengx taux ziex nyungc Tin-Hungh oix buatc mbuo, mbuo qiemx zuqc nyei nyungc. Hnangv nor ninh gorngv taux ndo wuov nyei zoux suonc nyei mienh, mv daan zoux suonc hnangv, mv baac ninh yaac yiem ganh, ninh ganh nyiemc ganh zoux faix. Ninh nyiemc ganh zoux faix, ninh mv nyiemc ganh zoux hlo. Naaiv mbuo zuqc corngh nyei Tin-Hungh nyei waac naaiv, weic zuqc mbuo maiv corngh nor, mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Mbuo maiv haih bieqc hnyouv nor, mbuo yaac maiv haih dorh daaih longc. Zeiz nyei fai? Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv baac mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo maiv hiuv duqv ninh nyei eix leiz. Mbuo zuqc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv nyiemc ganh zoux faix, mbuo mangc gaax nyiemc ganh zoux faix naaic eix leiz hnangv haaix. Ninh eix leiz mingh haaix bung, liuz mbuo yaac hnangv nor dorh daaih longc. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo Yesu mienh oc. Naaiv se yie gorngv taux naaiv se weic zuqc Ging-Sou nyei waac se benx Tin-Hungh nyei waac, mbuo laanh laanh hiuv nyei, laanh laanh gorngv nyei, mv baac mbuo maaih deix oc, maaih deix yie haiz gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv lorqc, mv baac mbuo ei maiv duqv nor. Maiv duqv mbuo haiz mv haiz oc, joux waac yie haiz jiex nyei nyuoqc. Ging-Sou hnangv nor gorngv lorqc, mv baac mbuo zoux mv duqv lorqc. Yie mbuo zoux duqv mbuo sienx Tin-Hungh zeiz nyei. Ging-Sou nyei waac oc, mbuo hnamv, yie mv zeiz gorngv haaix laanh, yie se gorngv Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo zien-zien sienx, mbuo mv zeiz la'guaih sienx. Mbuo sienx daaih mbuo oix zuqc zimh nyei. Ging-Sou naaiv haaix gorngv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh eix leiz naaiv haaix, mbuo zuqc dorh mingh longc. Nyiemc ganh zoux faix, yie maiv haih haaix nor porv bun meih mbuo muangx. Mv baac yie gorngv norm nyungc zeiv liuz, yie yaac mv zeiz ceng ganh, mv baac se mv haih haaix nor porv mengh aqv. Liuz yie se gorngv taux hnoi yie mbuo, yie duqv taux dauh kuv nziaauc doic nziaauc, yie mbuo gorngv taux oc. Ndo wuov, maaih hnyangx nor yie mbuo zoux fundraising tengx mienh lunx mienh oc. Nor, ndo wuov, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv mv maaih yietc nyungc gong gorngv aiv haic bun mbuo fai? Mv maaih. Nor yie gorngv mbuox mienh lunx mienh, meih mbuo haaix dauh caux yie nzaaux hnaangx yienv? Yie laengz nzaaux hnaangx yienv. Meih mbuo haaix dauh caux yie nzaaux hnaangx yienv? Nyiemc ganh zoux faix, yie mv gorngv naaiv nyungc gong yie zoux maiv duqv, mv puix yie zoux. Yie jangx zuqc wuov hnyangx, ndo wuov, se jienv Janx-Meigaa bung mbuo mingh naaiv neighborhood, ndo wuov, bun zeiv oc. Pastor Bird gorngv mbuox yie, heuc yie yiem naaiv mv dungx mingh nor. Yie naaiv dimv tengx dimv mangc gaax haaix dauh mingh haaix dauh daaih. Yie gorngv yie mv oix zoux naaic oc. Mbuo nyei mienh mingh yie oix mingh. Yie mv oix yiem naaiv oc. Ninh gorngv daaih meih doctor naaic mv dungx mingh oc, meih yiem naaiv duqv. Yie gorngv mbuox ninh, ndo wuov, maiv, yie maiv zuqc yiem naaiv oc. Mbuo nyei mienh mingh naaic, yie yaac oix mingh fih hnangv oc. Hnangv nor, nyiemc ganh zoux faix se longc jienv taux yiem mbuo nyei Yesu mienh nyei maengc. Hnangv nor, longc noic yaac benx yietc norm biouv, Mbuo nengx taux mbuo longc suonc hnyouv fai zoux suonc hnyouv naaiv, yaac oix zuqc longc noic. Mbuo mv maaih suonc hnyouv nor, mbuo maiv haih maaih noic. Mv deix i nyungc naaiv ninh nengx jienv doic nyei nyungc hnangv nor. Zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh oc. Laanh hnamv laanh naaiv za'gengh oix zuqc zoux hnyouv ndaauv nyei oc. Mv zeiz hungh hec oc. Maaih ziangh hoc mienh haih gorngv dorngc mbuo, maaih ziangh hoc mienh haih zoux dorngc mbuo. Mv baac laanh mienh naaic mbuo corc oix zuqc hnamv nyei. Ging-Sou gorngv mbuo nyei win-wangv mbuo zungv oix zuqc hnamv. Hnangv nor zoux duqv. Mbuo ganh nziex zoux mv duqv, mv baac Singx Lingh yiem mbuo maengc mbuo zoux duqv. Da'faam yiemc Ging-Sou yie oix tong taux mbuox mbuo. Ninh gorngv, Fi^lipv^poi Sou da'5 zaang, da'4 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh. Ziouv yiem fatv aqv. Ziouv se zanc-zanc yiem fatv mbuo nyei. Ziouv se maiv yiem go. Maaih ziangh hoc mbuo haiz Ziouv yiem go weic haaix diuc, mienh muoz-doic? Haiz jaax mbuo daux gaux yaac haiz Ziouv maiv haiz mbuo nor, weic haaix diuc? Ziouv gorngv ninh maiv leih mbuo, yietc liuz caux mbuo yiem. Ninh maiv gorngv baeqc, ninh yaac maiv gorngv nduov mbuo. Ninh za'gengh yietc liuz caux mbuo yiem. Dongh mbuo haiz ninh, ninh go mbuo naaic, m'nziex mbuo leih go ninh. Hnamv mangc gaax, muoz-doic, zeiz nyei fai? Yie ganh nyei nza'hmien, yie haiz zien nyei nyungc. Haaix zanc yie haiz Ziouv leih go yie nor, mv zeiz Ziouv leih go yie, weic zuqc yie leih go Ziouv. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx mbuo oc. Ok, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'4 zaang 11 yiemc. Oix zuqc liepc dingc hnyouv zoux buonv-suonc mienh. Goux ganh nyei nza'hmien yaac longc ganh nyei buoz zoux gong yungz maengc, hnangv zinh ndaangc yie mbuox meih mbuo wuov nor. Mbuo zoux suonc, zoux hnyouv suonc naaiv, ninh gorngv mbuo zuqc liepc dingc hnyouv nyei nor. Ninh gorngv mbuo zuqc liepc dingc hnyouv. Mbuo mv liepc dingc hnyouv nor, nziex mbuo maiv zoux duqv oc. Naaiv da'yietv mbuo zuqc liepc dingc hnyouv. Mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux mbuo oc. Mbuo zuqc dingc mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix zoux haaix nyungc nduov wuov, mbuo oix zoux haaix nyungc, nduov mbuo oix dingc hnyouv zoux haaix nyungc siang naaic, mbuo zuqc liepc dingc hnyouv nyei. Gorngv mbuo mv liepc dingc hnyouv nor, mbuo zoux, mbuo samh soux souv nyei, mbuo zoux maiv mingh. Mbuo zuqc nduov wuov liepc dingc hnyouv nyei. Hnangv nor ninh gorngv mbuo zoux buonv-suonc hnyouv nyei mienh mv baac, mbuo oix zoux buonv-suonc mienh mv baac mbuo zuqc liepc dingc hnyouv da'yietv. Da'nyeic diuc ninh gorngv taux mbuo oix zuqc nduov wuov nyei longc suonc hnyouv nyei zoux gong yungz maengc. Zoux gong yungz maengc naaiv za'gengh oix zuqc longc noic nyei oc. Zeiz nyei fai? Yie zoux gong wuov oc, yie buatc naaic hnoi janx retire nyei aqv. Ninh mv dingh gong aqv. Yie gorngv, Aa, haaix zanc taux yie? Haiz zoux gong kouv haic niaa. Weic zuqc zoux gong naaiv gengh kouv nyei, mbuo gengh zuqc longc noic nyei oc, yaac zuqc maaih suonc hnyouv nyei, cingx daaih haih zoux duqv gong taux mbuo dingh gong ziangh hoc. Hnangv nor, nduov wuov, mv yiemc Ging-Sou gorngv taux mbuo laanh laanh oix zuqc longc noic nyei, zoux mbuo ganh nyei gong yungz maengc. Naaiv za'gengh longc jienv haic. Nor mbuo gong mbuo haih zoux duqv dingc oc. Mbuo yaac mv zeiz gorngv zoux norm gong hnangv hnoi mbuo mv oix nor mbuo dingh aqv, guangc aqv. Yietc hnyangx tiuv nzunc gong, yietc hnyangx tiuv nzunc gong. Hnangv nor naaiv mbuo maiv haih zoux duqv gong dingc. nor mbuo yaac duqv lorz duqv nyanc. Hnangv nor, yie gorngv taux mbuo zuqc nduov wuov longc noic nyei zoux gong oc. Jiex mingh, Da'yietv Ti^mo^tai da'3 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, ninh maiv hengx, mbuo muangx longx oc, muangx longx mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc. Ninh maiv hengx hopv diuv, maiv zoux ciouv mborqv mienh, maaih suonc hnyouv, maiv oix caux mienh nzaeng jaax, yaac maiv mauv nyaanh. Dongh naaiv deix yietc zungv, mbuo gorngv zorpc jienv doic fai nengx jienv doic nyei, se gorngv mbuo ziangh maaih suonc hnyouv oc, ziangh naaiv Singx Lingh nyei biouv maaih suonc hnyouv nor, mbuo yaac maaih nyei wuov deix dieh nyungc. Ninh gorngv mbuo yaac maiv hengx hopv diuv, maiv zoux ciouv mborqv mienh. Duqv zoux ciouv, Ging-Sou gorngv duqv zoux ciouv lorqc. Maiv oix caux mienh nzaeng jaax. Yie youx sutv naaiv nzaeng jaax jouv. Mbuo mv youx, haaix dauh nzaeng jaax? Mbuo nzaeng yie biaux aqv. Yiem zoux gong ziangh hoc oc, nduov wuov maaih ziangh hoc mbuo zuqc nzaeng aqv lorqc, mv baac maiv zeiz nzaeng ciouv aqv, zuqc nzaeng leiz. Nzaeng leiz naaic maaih ziangh hoc meih zuqc suei nyei, suei meih yaac zuqc njang hmien nyei mingh. Nduov wuov mv suei nor se duqv nzunc hingh. Hnangv nor, nduov wuov nzaeng jaax se yie sienx gorngv gauh camv mbuo mienh naaiv mbuo mv oix nzaeng jaax. Yie sienx gorngv gauh camv mbuo hnangv yie mbuo mv oix caux mienh nzaeng jaax. Nduov wuov, mbuo maiv oix nyei aac. Maaih ziangh hoc naaiv mienh ba'laqc gorngv jiex jaax cung nor mbuo daaih zuqc dau lorqc, mv baac dau naaic mbuo yaac zuqc longc suonc hnyouv nyei dau. Mienh gorngv ciouv daaih mbuo zuqc gorngv longx mingh. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih hingh, suonc hnyouv nyei mbuo cingx daaih haih hingh. Aengx gorngv taux maiv mauv nyaanh nor, haiz jiex nyei fai? Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx mauv nyaanh. Mv haiz jiex nor ih hnoi haiz lorqc, Ging-Sou nyei waac. Heuc mbuo mv dungx mauv nyaanh nor. Da'yietv Ti^mo^tai da'6 yiemc, da'6 zaang, da'wuov nyei 11 yiemc ninh gorngv, oix zuqc hungx mingh zoux horpc nyei jauv, gan longx Tin-Hungh, sienx longx, hnamv mienh, longc noic diev, yaac zoux hnyouv suonc.